Teruntuk kamu yang pernah singgah lalu memilih pergi. Dulu, kita seperti batang dan daun yang selalu bersama. Tetapi, setelah dia datang, aku seperti berubah menjadi sebuah hal yang tak berguna pada pohon. Ya, aku layaknya benalu. Seolah-olah kau berpura-pura tidak tahu mengenai perasaanku. Kau melakukannya dan begitu mudah. Tapi aku tidak semudah itu melupakanmu. Tidak seperti kamu melupakanku. Kini dirimu telah bahagia dengan seorang yang selalu mengukir senyuman di wajahmu. Aku senang melihatmu yang bisa tersenyum kembali. Meski itu bukan denganku. Mungkin sudut pandangmu terhadapku berbeda. Aku sadar, aku hanyalah wanita biasa yang selalu membuat kesalahan dan membuatmu larut dalam amarah. Bahkan, kau tidak mengingat sedikit pun kebahagiaan saat bersamaku. Waktu yang kau lalui bersamaku, seakan seperti pena yang kau tulis di atas lembar kertas yang basah. Tintanya luntur begitu saja. Pernah ku merasa, meskipun kau berada di sampingku, tapi seolah ragamu bukan bersamaku, melainkan bersama orang lain. Kadang, aku merasa sedih dengan keadaan yang aku alami. Merasa terhianati. Aku hanya butuh waktu untuk kau hargai, tapi mungkin sulit bagimu untuk melakukannya. Aku hanya bisa pasrah dengan semua ini. Terima kasih atas waktu yang pernah kau luangkan untukku. Meski sebentar, itu sangat berarti bagiku. Selamat atas kebahagiaan baru yang kini mewarnai hari-harimu. Aku ikut bahagia melihatmu bahagia. Kutunggu hari di mana kalian berdua dipersatukan dalam ikatan sebuah pernikahan. Aku pamit ya untuk pergi. Karena aku sadar kini peranku telah usai dari kehidupanmu. Aku tahu, mungkin semua ini karena semesta hanya ingin kita bertemu, tapi tidak untuk bersatu.